Ну, вужъёсыз вал краска вылын краска, татын пилиськемын, отын пилиськемын, естественно, красота. Выль дышетскон ар азьын директорлэн Ираида Зворыгиналэн кема возьмам малпанэз быдэсмиз. Талэсь азьло вужмем пук но янакъёсын трос гинэ курадӟизы. Шунытэз соос уг возё вал ни, котькуд ар кезьытъёс дорозь висъёсты пытсалятэк ӧз луылы. Выль укноос пуктылыны гудырикошконын гинэ кутскизы, соин малпанъёс вал лэсьтӥськисьёс дыраз уз вуттэ шуыса. Но дышетскон арлы вань укноосты воштӥзы. Соин ӵош туэ школаын эшшо одӥг сюлмаськонзы быриз. Туж бадӟым вал проблемамы липетэн, крышей. Всё протекало. И вот милемлы лэсьтӥзы капитальный ремонт крыши. Куазь все испытания вот прошли ӟуч сямен, куазь, в общем, уг сёты вал. Но вот али вуэ ини йылыз-пумыз адске, укноослэн йылыз-пумыз вуиз ини. Школалэн юртэз 29 ар талэсь азьло пуктэмын ни. Та дыр ӵоже одӥг пол но рос-прос тупатымтэ. Ог куинь ар талэсь азьло спортзалзэс гинэ лэсьтыны быгатӥзы вал, но солэн липетэз воштэмын ӧй вал. Таиз ремонт ӧжыт ӝегаз ке но, бервылъёссэ утялтыса, выль дышетскон арлы вуттыны оскыто. Мон дышетӥсь, но ваньзэ, ма ужмы вань, ми ог-огместы поддержатьтыса ужаськом. Школаез лэсьтоно, пиналъёсты принятьтом. Ну, шумпотӥськоды-а таӵе воштӥськонъёслы? Конечно. Шуныт, югыт луоз, оскиськом. Тупатъян ужъёсты дыраз вуттон сярысь тужгес но липет лэсьтӥсьёс сюлмаськизы. Вужзэ сэртыса гинэ вуо, жаль зорыны кутске. Вӧлдымтэ интыосты зор-кот классъёсы борддор кузя но пыриз, но кык полэс сюлмаськонъёсын берытскиз. Липетэз бен урод вал ини, липетэз бызе вал ини но. Али тани вообще выльдӥм, али туж чебер, умой луоз ини, гарантия ини вань. Стенаоссэ но тани воштӥм ке, а то спортзалын кышкытгес вал ини сутыны но. А табере спортзалын но весь пиналъёс шудозы ини. Туэ Мувыр школа нырысетӥ классэ мынӥсь куать пиналъёсты пумиталоз. Выльдэм юртлы шумпотозы покчиос но. Дышетсконнилэн нырысетӥ этажез нылпи садлы тупатэмын. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».